Tu Marcin jest dzisiaj ze mną Krystian, Siema! który się gdzieś chowa. Dobra, więc jesteśmy w mieszkaniu Krystiana. No, idziemy. Krystian, chodź. Idziemy. Tutaj jest salon, jak widzicie. Tutaj jest PS4. Widzicie? Tu jest brat Krystiana. Znów! Idziemy dalej do pokoju. Każdej mamy. Idziemy dalej do pokoju. O, idziemy dalej. To jest pokój Krystiana i brata jego. Oj, policjanci, chamska reklama. A tutaj jest pan Obelix. Obelix? Katuś! Obelix, przywitaj się. Oj. I koniec tego krótkiego odcinka. Elo i cześć. Na razie.